kišica pada kap po kap, jesenjeg lišća prepune grane njišu se na sve strane. Da znate da bila sam tamo taj čas, nikoga nema, samo jedan pas, ali istoga trena iz ulice slijeva prikrade se jedna sjena. I bilo je tako, ja ću vam reći, netko je čekao neko. Lagano skakuće traži i gleda, ne bi li spazila njega. I maleno srce poskoči, jer tad iz ulice desna kao mi... I bilo je tako, ja ću vam reći, oni su skupa bili.